Tini TUIRPC ni wngwi press meet ringmani hwnkhe hai, ang president, Daniel Morok, bo vice president, Binod Debbarma, finance secretary, Ashutosh Debbarma. Puilano ang joto chini media takhuk songno kha kaham tei chibai rwo, omo hai jora kaham ano logi rwmani bagwi, tai chini joto TUIRPC ni adongrok tai hasteni chini dophani borokno chwng tini Republic Day till 73 jorao jora kaham mankha. Tamni bagwi tini o ringjakha, sajak hwnkhe TUIRPC lamkasowi manwi manwi samung wngwi choli tongo. Haiphano bono teibo dornani tai chini oro NLFT NB ni kaisa supermarket tongo. Abo ADC hapang bai chwng 28 tarikho meeting nai. Boni yagulo bo chini dophani hamkraini bagwi, tang chongnani bagwi, thansao phan rwna bagwi chini manwi tongmani, manmani, abono teibo phan rwna bagwi nai tini chwng o press meet no ringjago. A ringjakmani bisingo chwng oro saka chini dopha, chwng rangri o halok hamya, tei chini dopha agi thwngjagwi kwlwgwi sepjakmani bagwino salsa chini okrarok silai twikha. Chini ADTF bini agreement tongo, TNV accord tongo, amtwrwi NLTNB peace accord, abo hai khe khorsa khornwi khe phainai, phai phaibo mane yachakjakya, case rok wngwi dukhu birman tongnai. Aboni bisingo khorsa khornwi khe phainai no bangkugo. Amo hai khe kwbangma BDO ni thani, CRPF ni thani, BSF ni thani, montri ni thani, DM ni thani ba political leader ni thani rwui kwbangma phainani birman manwi tongo. Dophano chubanani, dophano tangchuna thani. Kwcharo ang khoroksa chwrai phano TUIRPC tabuk ang president wngwi a samung chwng tangwi tongo. Oboni yagulo chwng swkangno chonglaijak, salaijak, bwskango chwng chini demand manthaino teibo fulfill khlaiwi rinani bagwi bwskango chini Delhi o thangnani, Delhi obhijan no. March maso, aibo tabuk Omicron bai coronavirus tongba. March ni jaga April phano thangmano. Boni swkango chwng February 10 theke 12 ni bisingo kaisa All Tripura je strike khlainai. Oboni bagwino tini o chwng ringo ba salai. Gabang bisingo chwng tangchunani, daichunani, khlaichunani, khlainani bagwi chini age ADTF ni agreement tongo je village force, tabuk ADC hapang police twlangna bagwi salai tongmani bo chwng aro abo sachurunai, chwng aro samchurunai, hwnkhe chini kami amchai rogo to chini jesa hapang phai phano chini to bukcha chwng sai mano. Ga abo bagwi ang chengmani simi tini jorao. Agio left front CPM jora, tabuk to double engine sorkar jora. Political khlainai muchungkhe je khlai tongo. Tangnai bo neta wngna muchungnai tongo. Akhe tabuk jorao tamo political tabuk jora le wansukya kota. Je mansak khlai thangnai, chubai thangnai hwnwi no ang abo choli tongo. Hwnkhe tangwi bo tongo, chini bisingo thangkha. Hwnkhe abo khlai tongo. Amo bagwi chwng bwskango chini meeting o salaikha. Inner line permit chini borok to ochol wngkha hinwi chwng. Abono chwng khe inner line permit hinya phano chwng Delhi obhijan ni mungwi nai chini salaikha je or gari laisumani. Chwng tabuk bosor waibrwi phano chwng rang sannai. Bo borok rang sannai phano hwnwi mano boi, hwnwi phano tongtho chwng abo sannai. Je aboni bagwino chini chwng officially ba bebak chwng kok salai tongkha. Omo log logi chini agi chwng saka chini borokni ADC ni je amchai area delimitation o chwng yak kaisa mane jorao sajak. Abo clear khlaina nango. Hwnkhe tabuk oro bo choli tongo, ekhono rang nango. Abo bo chwng tisanai, raise khlainai. Hwnkhe oboni log logi o thayung samai special economic development package. Chwng to khwnao 1300 koti phu, hai koti phu. Hai phano declare khe rwi thango, news kotom kotom sabo bahai chini bagwi tini jorao kaham wngya ba sok paiya. Tei khe chwng chini borok aswk bigrano boya. Obo haio chwng sorkar jesa phano tongthung, chwng a jagao thansa o tongo, chwng abo hai khe dungsawi no chwng tamo chini dophani bagwi je masa chwng khlainai. Je mul karon hwnkhe chwng tamo hwnwi obono salaikha industry development agi chukti o tongo oro ADC amchaio chini borokni bisingo. Chini borokni bisingo no lama bo hamya, rang ri bo hamya, education bo hamya, college se chini borokni bisingo kwswk bo haya diba hamjaknai. Bono deprive hwnwi hwno. Recently o khe bo bisa kakha baksa, bisingni kakha 12 jona. Tisai phaikha, tabuk jorao bongni ration maya kho. Je tisai phai bongni je manthai tongmani 4 lakh abo hukumu kwchajak. Yang bebak ri hobaikha. Bono chwng sajak, ta tikhlai di hwnwi. Hwnkhe chwng ekhrek bongkha, omo hai kono kono ekhregwi chwng tabuk chini je kwchai tongmani, choli tongmano chwng dornai, ba chwng sannai khlainai. Chini naharmung obono je tabuk to kwbangma chwng chikon mikon tei ang bumung khna thangya. Sak thangwi chajaknai abo to tongono, abo to nangmano. Aboni loge loge thaichingno samani je dophao chwng kisisa phano contribution ba khai churumani. Tei dopharokbo tang churui kwbangma borok secretary tei ang chini GS joto atwngno bo phai maliya. Omo hai khe tini chwng TUIRPC ni wngwi nai o press meet no chwng mansak tangnani khlaina bagwi ringjakmani. Hingke obo khe ki confirm khaiya kong ke strike rwnani hwnwi abo khe 10-12 tarik hwnwi bobo no thik wngno abo hai kisa. 12 tarik no confirm. 12 tarik o confirm, bono kasujaknai abo. Sara Tripura ba chwng bo jaga koita picket wngnai abo, abo no chwng confirm khainai, abo no saklainai ta biyang bo jaga bo. Kuno road block rok khaiya. Abo sudu bondo simi. Abo to strike ba. Aro strike to nwng bag se bondo ta. Abo hai khlainai khe chwng abono chini kaisa system tongo. Chwng to jorao police bengwi tlango hwnkhe chini system no to tabuk aswk saliya. Abono saibo kok kwrwi chwng tamo hwnwi dolsa romwi tlang khe tei dolsa nongkhornai tei dolsa no dol thapano tongnai ta abo hai. Amo ki salsa ni bagwi na strike na? Chwng khe indefinite rw. Indefinite. Je manthai manya sak choli tong. Manthai maya sak, bo omono je choli tongmani abo dati wngthung ba bo bwswk jora borok chwngno mane written jephuru phano minus chakha hwnkhe abo chini tangwi chwng kogono kaula hai, tabuk minus nongkhorkha, agini bo agreement tongo, abo hai. Hwnkhe kwbangma romni achievement o nongkhorkha yakam rang tongwi tongo samung khlai manya. Hwnkhe abono dorna rok, omo hai khlainai chini office o kwbangma tongo khaijaknai. Kwbangma samungni thangwi achievement bwthai thaimani chwng amo aswk samung khlaiya tabukbo teibo bagi thailaima. Joto se nangkukmani khe chini je chwng ADC delimitation ba area chwng sijagwi saimani naithok khe buini hao nukle je omo mohai khe Nagaland rogo mohai area mohai bong kok bai khe thasla sijak chini ono bo chwng hai khe nukna muchungkha chini tabuk hapang je tongnai khub kaham chini Maharaj ni twi dulma bai tei bo hai tong.